Governu liuhusi SEFOPE halo ona koordenasaun ho governu Koreia kona-ba traballadór timoroan ne'ebé mate iha Koreia do Sul. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, kuarta-feira semana ne'e. Governante ne'e haktuir, traballadór timoroan ne'ebé mate iha Koreia, to'o agora família seidauk mai iha SEFOPE, maibé parte SEFOPE halo ona koordenasaun ho embaixadór Koreia do Sul, oinsá mak bele tau matan ba mate-isin ne'e. Traballadór ne'ebé maka mate iha Koreia até data, família matebian seidauk mai to'o iha edifísiu SEFOPE, maibé parte SEFOPE halo koordenasaun ho embaixadór Koreia do Sul, ho ita-nia ekipa iha ne'ebá, na Mister Lee, ne'ebé mak agora nia hala'o hela nia férias iha Koreia, nia mak responsavel ba KSLP iha Timor-Leste. Traballadores ne'ebé mak atu bá servisu iha Koreia ne'e, nia mak responsabiliza. Ne'ebé agora nia iha hela Koreia, nia mós servisu hamutuk ho embaixadór, hodi haree kona-ba mate-isin. Nia informa, daudaun ne'e mate-isin iha ona faze autópsia, depois mak governu liuhusi embaixadór iha Koreia bele haree prosesu ne'e sei hein rezultadu autópsia. Ne'e ita hein inspesaun ou hein autópsia husi governu Koreia. Agora sei iha hela faze de autópsia. Depois, Estadu Koreia, Estadu Timor-Leste liuhusi embaixadór Timor-Leste ba Koreia. Ida-ne'e, prosesu ida-ne'e sei hein depois de autópsia finál, ita bele hatene rezultadu. Enkuantu tuir dadus ne'ebé SEFOPE iha, totál traballadór timoroan ne'ebé lakon vida durante servisu iha Koreia do Sul hamutuk na'in sia ona, dezde haruka timoroan bá servisu iha nasaun refere. Portantu, timoroan ne'ebé mate iha Koreia do Sul ne'e ho naran Francisco da Costa Gonçalves husi munisípiu Likisá. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.